Бұйыңдар бұқ ұраты ғаран маңның ғытын мәрден үтчәкі жылы ғой өнеу болла. Бұ өнеу сүрін сылынан әдер жон кәскілләк саңылы саналарын толқүйдерін әтелдерігер күх бері өнаты бұғыстағын сөмірді әйінілін олыққы келері болла. Нюрба кураты Николай Чоратынан кыталы культура кейнегер аан маңнай гытын курат эдеричатыгар мэрден аттаған жылабой он юйтылынна. Нюрба кураты проблемаларыгар, кыхалғаларыгар, кенлер бы эдерди атынник көрдюлерин туған арулы бетгер бұл манды гонюны орды. Чугая дейін бәбет көрін нюрба куратынары тілтілерін бұл баққа чугасытырын әліктерден кеддилер. Алты қаманда барыттан хас бердейлергер иккілі сорудағы тұттырдылар. Манна, бәос үй қомуюға, тейеге, бәдде солжарыттар қалқаларын бұхарыға. Онна да атын социально-экономическай сәйдіға тұғыламыд бапростар кеддилер. Жылы бой оңы сүрінші ағығар қамандалар эксперттерін нелергер бәлімін әбіт проекттерін болжамуд береме ау көміз кәтілер. Қайысқаларын бүдіңі кәмі әпті өхендерін бартын сөпке тұрдылы дейхінады. Мұндатын хамай үйрілігілен, именно бұл олық бұтын күтті әвәстен, хақуындар бұтығар, тәрегарын бары проекттерін ұмыр бұттыра үрді қайғалдақ келі. Қас бірде хаманда бәйтін бір айығын чөпшіту қоны тиергіні бұғарырға жұлыста. Түмікен мәр жылы бой оңыға алты хаманды күтті бұтыттан, маңын халтыс тақтыр хамандылыра кі илағынан тағысты. В первую очередь, маңын кі именно опыт, там, грамотность, жүнір бәлерін нейінлерін таңарғы бөрінілер қайылыр. То он бе, допустим, бе товарстар бисер болақ бітті. Бұқұрдық мәр жылы бой оңыу бастықы қардығын оңырды. Хамандылар көміске әбіт проекттерін қора жалдыта депутаттыр оны тәрілті салаятшылара түмсен, өссі көрін, өретен, надылағы ұлыққы керергі туғалағы өреттерін ұлан қора пыт сайдытығар туған ұқтыра. Күннен тонымы Геннадий Матвеев, Эдгар Николаев, Саха телевидениеті, Нюрба.